guys, jotono sarwi kaham. Phadi kinsa ani vlog o jotono ani khajani Tiprasa rokno naisingjak. Tini khe Mizoram guri phunuknai norokno bahai wngjak bai. Choya karwi nai tongdi. Yaphangni simi paithak jora naikhe ba ani video no nailai hwnkhe Mizoram rok kaham khe nuknai. Kisa chwng tak thangmani hwnkhe kisa kona digi sing tongha. Kisa bosti o kwlai ta kona digi no. Haiphano kok kwrwi town rok bo jera phunuknai. Ang tongmani town kuk rok bo phunuknai, kisa kona kuk wngha. Haiphano asa khaiwi video no nai tongna hi. Hinkhe je naiwi ani video no nugwi, hothatsa nugwi subscribe rok khaijaya tongkhe, please ta poklaidi subscribe khaimani bagwi. Ang bo imang tongo, bui hai khe YouTuber rok wng thangwi. Ang hai bikhra rokno kisa YouTube ni rang bai de chuba mano aro hi chengmani. Bo bahai wngnai samaya nirok thani. Ani bagwi ta poklaidi ani khajani Tiprasa rok. Hinkhe bahai wngjak bai. Hinkhe o video rokno baksa Mizoram nukya tongo. O ani video ni hoite Mizoram rok nukmano bagwi hi ang kaisa video tesakha tini. Khe view rok belai naithok. Hinkhe mai rok bo chaya kwsani mai rok chatwtwi wng sala hwnba besi hachal thanglaiya. Daiti phai pailainai. Hinkhe salaite, salaite, salaite ta chalok tongnai bai no kok sokpaite, sokpaite ma salaikha miya phro. Chini Tripura ni ha rok ni kok salaikha. Hinkhe pore ma rok twma rok salaite, salaite. Nokni ang ba wanjwi kok mang si lekha porinam le tongo. Tak ageni hai wngliya. English medium mang sing bai sibo hin sakha. Mate salaite, salaite ani buphayung naihor rok bai bo salaikha English rok. Hinkhe chini sir, sal patra bai bo salaikha. Belai no Tripura o English manai kwbang tongo. Kwbangma tongo takni chwrai rok. Aige si kwrwi phano, aige si kwrwi si hwno, lekha ma pori baiya Bengali medium no wngkha. Tak ba bikhra soi soi ses kwrwi kha chini ang ba. Janja phang bai. Janja yak bai ni yakung bai ni bacha ma laha, labar rok, labar rok, factory rok kwbangma wng laha, hinkhe tak bikhra bo aswk kwrwi kha chini Tripura ha o. English medium mang se phwrwng tong bai se o. Hinkhe bo sakha, chini yang ni sai no gwnang wng daiti wngnai nirok, hai buini jati bai kwrwngma tong si. Hinkhe sok tak joto si tongo hin sakha, nwng news o nukya de ba? 30 tarik last o, last tarik, 30 tarik jora wansa rwkhlaijak bai ni ha, je Bangladesh ni phainai rok hin salaite, salaite chwng bo twi par, twi par songno bai khe rwkhlai mano hin borok bo wnglai tongo. Mane twi par hwnmani buchiyo na bwle Burma. Tei phano gari kate rwngya niya de. Yang bo orok mangko, bahai yathai nugwi bokhorok nugwi khe siwi. Hi thung hai mangno, oro mangno. Tama khai phai bai sidi, ai, oro India o manwi na phaiwi. Petrol rok, chajaknai rok, borok yang tang thang langkha, phallai langkha. Tabok khe aswk ni singya chwng khoi thanglai sinai. Borok mangko, bosti ni yang rok ni phai be. Abo kok kwrwi, wansa lengya tang ba, borok bo bukung bara ba. Aipha, borok bo akaijago. Bangjago. Aswk bai se borok le bangjago. Hingkhe chini yang le koi bosor hai khe wansa rok bai ma tongkha ta. Hingkhe asa khaibo chini yang bo daiti ni Greater Tipraland rok ma khe ba. Borok hai khe thangsa khe budget, jekuno budget rok sok paila hingkhe buino bagya yogwi. Buini jati no bagya yogwi. Je thuklaimani kisa de kwbang de thuklaiya de ba. Bo le koi bai se bakjaknai kwrwi. Ai kendro ni 10 taka phaikha, 10 taka se thugo. Chwng le hai 10 taka phaila hingkhe 22, 23 jona se ma bagwi hingkhe twma thwkha bo 10 taka no hai. 4 ana puisa sa se wngliya na bwle, 25 puisa sa se wngliya na bwle, hisab khainai le hai si. Ani bagwi asa khaiwi daiti no chini Tripura land rok, Greater Tripura land rok ma thung hinwi asa khaiwi. Khe ang news no nai tongo, ang Tripura o kwrwi phano. Tripura ni news rok nai tongo. Hwle phung motorok twi par ni mangno. Ha bokhorok yakung nuk khe sio. Hinkhe asa khaibo ani subscriber rokno nokbo jera rok berai phaibai ma bo. Tei samung khainai rok kheno buang phano kosto rwya jani ja rang koino koi sanglaiya khe buang pha rokno. Borok ni borok fight laio. Omtai rok khe chini ang bo bithi chayawi omtai rok samung khai khe chaya de ba. Tei phuru bai bai rwnai khe bo office khaiwi tini thangliya na. Bo bo ani subscribe ni ani dogano phaiwi. Hwnkhe aswk video rok lok lailiya. Oro mwthak laisinai. Mairok chabani somoi wng sala hwnba. Oro miya phoro abo tei kok salai tei sal tei last dige doi sok lailiya. 8ta sok lai pisi kisa bwtwi nung lai pailai hwnkhe last o. Hai phano aswk kok banglaiya. Chini yani kok rok salte salte. Omo khe workshop. Ang tongmani khe hachal ma khosi. Asa khaio ha phano. Jengmani wnglai ha. Kisa ano chuba lai di. Ani khajani tei Tiprasa rok. Tei nini baya rokno kona kona ani video rokno share khai rwdi. Hwnkhe comment section rogo, comment rogo, comment section rogo swi lai di. Twma bahai ani video bahai wngjak, hwnkhe kok rok bahai wngjak. Bui hai kok rok bo sa rwngya, hwnkhe bwslai kisa kwrak kuk sini. Hai phano nokno phunukmani belai khe chaitokjak. Next video rok hwnkhe town rok phunuknai. Asa khaiwi naithokjak bai nahi. Ang tongmani khe yang side o, kuchuk side o, hai khe ma khongo hai. Kona ma si, e sai rok si hai, u hai rok si. Nuhoi tongpha si doi si sokya. Kisa ta khe town dige sok phai saya de ba. U yang khe ang tongmani khe town no si. Aro petrol pump kwtal ta. Hwnkhe o petrol pump ni saka o building rok nuhmani khe yang khe building bang ha. Hwnkhe yang khe ang tongo. Hwnkhe no. Chini ang bo amtai rok khaima khe ba nije ni hi. Belai khe lab wngnai khe. Bwkha tongpha se khailai manliyo, buini jati bai mang si. Chini ha o si buini jati si raja, bui si raj, bui si kotor kuk. Oro ba office thangwi nailai hi bwswk kona kona rok nok tangbaima, rang puisa bang, rang puisa gwnang singkhe tei phuru satwi bui bai baglai yo hwnkhe nijeni mang se hwnkhe mungsa bang problem wngya ko nijeni mang si. Omo chini yang rok nok tangmani khe bwswk rang thangnai. Chini Tripura ha o tongwi si chwng bwsai se kese khe se ma tongjago. Aswk khe khar susu chini yang. Ani tangni chwng hai chwrai bosor bo omo omor khaya kurok ma kha sinai khe chini sai chwrai kurok. Lekha pore ain kanun tei bo sijak khe raja no simi ta asa lai di, nije bo fight ma rwnai. Raja bwswk le chini bagwi samung kaham khai kha, bono naiyawi chwng bo tei bo strong khe tongna tongnai. Hwnkhe tak 30 tarik ni under o wansa ri khlai laini hwnma jaga rogo kisa chini leader kotor kotor rok phan rwdi, nok aswk tongyawi. Hinkhe tei bo hanai. Tai phano kok paiya kho hai si kok khe. Chini PK madam no srasa belai khe naisrajak bai laha. Ta khe PK madam rok bwmungma khosa bai laha namle. Chini yang khe no daiti si, daiti si samung rok jekuno muchuk khe hai daiti si muchuk bai chini yang khe. Is naising ya. Is naising manya. Naising khe si successful wngnai no le hai logo logo se muchugo, jekuno si gwnang bo hai logo logo se gwnang muchugo. Twlwk twlwk khe jekuno no line rwngwi thangya ta. Hai tini sakhe tini se ma musugo. Hinkhe party bo banglangmani Tripura o, India bising Tripura o party le bangkuk khana hinma hwngo. Do party kok rok sajak kha, chaya tongkhe nakar baidi, hai phano thangsa, thangsa khe tongkhe ba teibo chaya de ba. Oro thangwi samung chana hinkhe oro chwng ma tongnai hai se. Tipra Motha o tongwi samung chana hinkhe oro chwng ma tangnai hai se. Alka party khaiyawi ta ani uansukmani hinkhe. Do party kok rok sajakgwi, aswk party kok rok sa rwngya. Hai phano ang je si mano sai khna rwmani se. Mind rok tanglai di. Aswk botorokno serious rok ta nalai di. Masing di rok phailai di. Baya rok ani subscribe rok Mizoram guri nailainai. Hingke ang bo masing digi rogo nok phainai hin tongo. Aphuru rogo phaiya ko sani nok phailai hingke nok bai baksa phirok thangma ble hai hi. Phaimani se. Jese jese video rok de rwi lab kwrwi. Tei phuru sama hai. Bui hai khe ang bo YouTuber rok wng muchugo. Kisa ano please khe chuba lai di. Hingke se ang hai kwrwi rokno kisa ani YouTube rok monetize rok wngwi rang rok kisa misa wng lang khe chubachu rok rwlaima bo. Hing asa mani ta bwswk le samung khaima sinai ba. Sal phaio samung samung, sal phaio samung samung, sase akai le ha. Ani bang kisa ani video no pairoi kisa nailai di daitino. Subscribe bang paila ha mane, video rok watch time rok complete paila hwnkhe, YouTuber rok wng muchugo hai khaimani siba. O nije nong thani si do. Norok ano khairok la hwnkhe ba. Tabok no kuchuk tesai rok maya o. Arunachal rok belai khe ang nanai mani Arunachal rok ni YouTuber rok belai kotor kotor. Chuba bo hwnkhe borok, borok ni jati no. Bo chini ang ba subscribe sanla hwnkhe nwng gwnang wngani de, nwng rang puisa mamani de hwnkhe si uansogo. Do ako next video malai.